Bom dja mesmo sim. Dja ben, dja ben, dja ben, dja ben. N ta fasi, N ta fasi dos live li pa nos tudu mosinhu. E N ta fasi kel live li mosinhu. É un alerta pa nos tudu ki sta ki sta li. E e nho diskulpa. Ave bu ta bu ta ten kusa ku ta pensa ma é mintira, bu ta pensa mosinhu. Ave bu ka ta kridita na senas di kusa ki aves algen ta fla-u. I oxi N ta da nhos ki konsedju li pamodi N ka tinha konsedju di da nhos uns tenpu, ma dja N ten uns tenpu ki N tene konsedju di da nhos. Nhos partilha kel live li mosinhu si nhos sta interesanti pa li ta o kel live li ta bai pa nos tudu nos omi. N ta fla nos omi i tanbe dipos N ta N ta fla pa mudjeris i mosinhus nhos nu toma kuidadu, nu toma atenson. A ki Deus da-nu un familia nu ruspeta. A ki Deus da-nu un algen ki ta sta senpri la pa nos. Mosinhu un monti nos omi. Un ta fla un monti nos omi, N ka ta fla tudu omi, tudu omi ma é porku, pamodi ami N pode ser porku ô kel-la é ser porku. Nu toma atenson, mosinhu. N tene dos alerta pa mi da a sériu. Mosinhu, nhos obi, sta un angolana li na Luxemburgu ki sta ku sida. Nhos toma kuidadu. Tudu omi ki sta na Luxemburgu ki nhos ka ta intxi kaiera di pitada, Sta un angolano li na Luxemburgo ki sta ku duensa i mesmu e ka ten koraju di punka kel algen duensa pamodi dja pui má di un algen. Ntende? Kel-li nen ka ta fla nhos ma N fladu, kel-li N oia na tilijornal. Kenha ki kre sta pa nhos ka ta intxi kaiera di mudjer? Oi, oi nha kumadri, nha kumadri bu ka meste más. No nu toma kuidadu mosinhu. Mosinhu no nu toma kuidadu, atenson pamodi munti nos kauverdianu nu ka ta intxi kaiera di kadera. Di di dize ki nu ka ta intxi kadera. Nu ta dexa mudjer dentu kasa, nu ta sai fin di simana i aves koitadu ta txiga kasa ta panha duensa. Tudu algen ki sta na Lixonburgu, omi, nhos toma kuidadu, sta un angolana ki sta na Lixonburgu li, N ta fla, nen N ta fla, N oia na tilijornal, mi N ka sabe nomi, N sabe nomi, N ka sabe fla nomi di ningen. Un monti algen ki ta uza tiktok dja sabe, monti algen ki ta uza na facebook N ka odja-l. So N atxa-l, N kre traba el, ma ti na N ta entra-l, N ta pui-l pa. É ka pamodi tra di alerta, nau. Si bo bu sta mute un mudjer dintu kasa, pa ki ta korta di otu mudjer? Bo ta intende? Nhos toma kuidadu. N ta fla, N ta torna fla, mosinhu. Mosinhu, otu kusa, nho ba ta partilha manenti. Un angolana sta li na Lixonburgu li, li na Lixonburgu, un ka sa si ta mura pertu mi, ta mura pertu bo. Mi tanbe, sodadi bo, sodadi bo. Sodadi bo, un dia N ta txega na bo sertu, ka preokupa. Mosinhu, toma kuidadu, sta un angolana i el ta bai ta pui algen propi. N ta konta nho verdadi, el sta ta pui algen propi. El ka dja pui un pesoa ku dos ku tres. Di manera ki el ta fasi la, su ka nos munti nomi ka ta intxi ka era mudjer li. Ami N ka ta da nhos konsedju, pamodi ami ami mi N sabe so si so si so si algen pega-m maran ba ba pui N ka ta intra si mes. No nu toma atenson. I tanbe N sa ta ben fla un kusa mosinhu. Dja mi senpri dja nu ka ben fasi nha live. Aves aves ten munti live ki N ta fasi ki algen ta konta-m N ta ben fasi nha live mosinhu. Sta algen ki sta frontadu mosinhu. Sta algen na mundu ki sta frontadu, sta frontadu. Kel-li é ka sô un ómi nau, ku mudjer ku tudu. É pur isu ki ta fala, Aves nu ta tene algen na nos ladu ki mésmu ku prubléma el sta la pa nos. Bo ta intende? Nhos tenta intende, nhos ki é buru ku buru, N ta fla buru, N ka ta fla besta. Nhu intende? É si bu ta oja monti ómi ta tene mudjer dentu kasa, rostu di karu na kafé. Pamodi bu ka ta panha bu mudjer, nho ba xinta na kafé, nhos kume, nho bebe? Pamodi bu ka fika kume, bebe, bebe na kasa? Bo ta intende? Ten monti ómi ki ta da prioridadi otu mudjer na rua pamodi dja oja mudjer bunita, boa, bazova. Na kel intxi ka el asin ku ta panha duensa. Sta alerta ken ki sta na Lixonburgu. Bo ki ten bu maridu na Lixonburgu, mara ki bu sabi ma el ma ten obu. Tudu mudjer sabi omi ke tene. Bo ki sta na Lixonburgu ten bu maridu ku sa bu maridu ten obu soitu, ku sa ma senpri tilifoni sukundidu, mara-l na pé di kama. Pamodi sta algen li ki sta ku duensa ki ta poi algen. Nhos toma kuidadu. Nhos toma kuidadu, nhos toma kuidadu. Ami kantu nhos kusa di propi, N na jornal, N na jornal propi. N odja ma sta ku duensa, e sta ta poi algen propi. Nho da nhu purdon, nho torna purdon. Duensa, kel duensa di, kel duensa di sida li, e ka ta ben, e ka, e ka koronavirus ki ta panha algen na tempu nau. E si oja ta ku mudjer. Si bu ka rispita un mudjer dintu kasa ku el fasi kel-li, N ta fla si, no, e sima ta li. Oxi N ta tene konsedju da nhos. Satanás sta soltu. E sta un monti omi ki N ta oia ki dja N konxe, monti nhas brodas. Brodas, nhas oia li. Bu ta tene pilon di mudjer. Kel-li é kusa ki mi dja N fase-l na pasadu, dja N fase-l, ma mi, ami, N ka ta fla ma N ka vive ku mudjer ki N ka vive sabi. Dja N vive ku mudjer ki N sabi, dja N vive ku diabu, dja N vive ku dimoniu, dja N vive ku algen masu, dja N vive ku tudu tipu. Mosinhu, ta txiga tenpu ki nu da nu da no familia ki nu ten na nos pe valor, mas nu da-l prioridadi, mosinhu. Sta munti omi ki ta da mudjer pa fora ki ka sabe nen kantu omi ki el ta kume prioridadi, mas si mudjer ki ten dentu kasa ka ta prioridadi. Ten munti omi ki ta sai larga mudjer dentu kasa, kore txada ta txiga, koitadu na kasa ta panha duensa. Sta argen na Luxemburgo ki ta ku sida, é un angolana. N sta na live na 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 N sta na live na na Insta ki N ta fla mas di 10 algen na Luxemburgo oia kel mesmu kusa ki N oia. Nhos toma kuidadu ku nhos ki ka ta intxi kaiera mudjer. Pamodi ami ami oxi N ta da nhos konsedju. Ka nada ami ka ta da dor di nhos ki ba buska, ta da dor di ke ki sta la na kasa ki atxa. I gosi no ta ben go pa Fransa tupu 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 tupu. Nhos ta lenbra la Kau Verdi ta fla si, dos tupu tupu pa kenha more? Mosinhu. Mu senpri N ta da konsedju, N ta fla N ta da konsedju. Txiga kel dia algen xinta e ku si mudjer ta kontan kusa ki N ta falaba i tudu mi ta pasal oxi. Dja N dura N ka fasi nha live, N sempri sta na nha kantu, ma N ka sta ku nha familia trankilu, N ka sta na pas, N foka na nha fidjus, na nha mudjer, na nha na nha na nha kasa, na nha na nha vida, na nha trabadju, na nha musikas. E aves ta para, kada ves ku ta sta na li, bu ta fasi live, muita algen ta gosta di bo, muita algen ka ta gosta, mas ami gosta ka gosta ka ta ka ta troman fasi nada. Mosinhu. É tristi ku ta tene mudjer dentu kasa, mudjer ta sta la senpri la. Fladu ken ki gosta di bo di verdadi, ta gosta di bo di verdadi mosi. É na parti na parti mas negativu la ku ta sabi ken ki sta ku bo. So ki nos omi, kada ves ki nu grita ku mudjer, kada ves ki nu sai na mudjer, kada ves ki nu trata mudjer mariadu, nu ta atxa ma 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 nos é galon. Ka si nau mosi. Mudjer é fetu pa da amor, pa da karinhu. Mudjer ka fetu pa maltrata. Nen fidju bu ta padi gosi bu ka ta da na ku mas. Imajina mininu. I é tristi. Bu ta sta ku mudjer dintu kasa. Bu ta so fla Zé Panhol ten na na un diskoteka djo bai, so fladu nessa di ki jetu ba kanta djo bai, so fladu tini tini militi na sala djo bai, so fladu finadu sala djo bai, so fladu ta kai ragron na kafe djo bai. Problema nos kabuverdianu so fladu mos la mo na ke kafe la ten un mina boa. Dja nu sta la ku nos nha besta. Sta un mina di Angola ki ta sira un na ti jornal ki sta li na Luxemburgo. Si nhos ka oia, nhos ba tenta oia. Na ki ki kela ka ta da pa fla mi é so mi ki fla kela nha ta fla tudu alerta omi ki sta li na Luxemburgo ki ka ta intxi ka era mudjer. Ami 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 nta fla un kusa mosinhu. Ka pamodi di nada no. N ka ta fla nada, kada algen ta ten si opinion. Ami nunka N ka gosta di namora ku angolanu. Ka pamodi ma ma es é ka é ka un é N ka sa si pamodi un mos un bes ngana-m kume un 800 eru la ki ma mi nunka es é ka nha praia é ka tipu di mudjer ki N gosta nen se men N ka gosta prontu nho da nhu purdon N ka gosta é ka so nau ten kantu rasa ki N ka gosta des propi ten kantu rasa propi ki ka rasa pa mi mi N gosta di nha kabuverdiana un purtugesinhu di vez en kuandu un franses un luxemburgues antigamenti ka gosi bu ta ntende. Antigamenti, gosi N sta na nha pas. Ntende? I mosinhu Zoia, omi ku si mudjer dentu kasa, es vive munti tenpu djuntu, ki ben ku el di Kau Verdi, txiga dentu di Fransa, kume, bebe, rakatxa kadera. Mosinhu, é tristi ki eu sta ma ta fase eradu, senpri ki mudjer sta la pa bo. Bu ta txiga na un pontu ki gosi Senpri bu ta sta bu ta koba mi na live, kala boka, bu ta poi kila merda, bu ta poi na problema. Oxi ta xinta xintadu ku si mudjer ta txoma na vida xamada, ta fla Nelson bu tinha tudu razon. Ma kel-li, nhos sabe kuzê? Kel-li é otu asuntu. Gaju ta moraba ku mudjer dentu kasa. Si bu sta li bu pode komenta. Ami nunka ta limia nomi di ningen. Sima ki N ta fla, Nelson, ami tudu kusa ki N ta fla, aves algen ta txoma-m ta fla-m, mundu algen sabe, sabe más di, dja N oia, dja N oia di si más di 10 algen ki kustuma manda mensajen di omi ki ia bati nel, di omi ki ka ta mini kumida, di omi ki ka ta da kobu dretu, sta li nsin. Ami nunka N ka ta ben pui vos di algen. Si bo sta ku un omi ka bali, ou sta ku un mudjer ka bali, ami bu ta da nha opinion, ami N ten bota, N ten, N ten junta ku di meu, ku ke ki N pasa, N ta konta. So ki mi N ka ta ben limia nomi di ningen ki sta li pamodi abo si bo ki sta ku el bu ka ten limia mi ki ta limia ami go N ta junta ku limia ku ku kel otu N ta fla nhos sabe mo sempri ta fla ne sa bu mi sempri ta fla si omi zangadu pilingadu ta larga mudjer indu ka ta bai N ta fla kel é kusa ki N ta faseba é kusa ki N ta fase na kes tempu so ki munta algen ta foka so na kel so un so ta foka so na un so gaju ku mudjer dintu kasa. Mina ki ben ku di Kau Verdi, Mo sin ten amor di verdadi ten mo sin. N ta kridita ma ten, ma ten sin. Mina kati kati ku si mufinu, kati kati ku zangadu, kati kati ku si pilingadu. Gosi go mas pior inda. Nove, 5 mes ku omi ntu kasa, obu ka ta labanta. Na mensaji ki es mostran ki minina manda mo si mai di fiju fla, ami bu ka ta, ami bu ka ta fika ku mi, ma ku bu ka ta munta ningen mas. Dja N fla nhos kantu bes ma mi N ka ta konta mintira. Mi é ka Juzé ki ta konta mintira, ki ta papia di munti kusa nobu si. Ami N ta da nhos konsedju. Ami N ka ta ben fase live pa N ganha pontu nau. Mi N ka ta fase live pa N ganha pontu o pa N ganha kel-li nau. Ke ki ta da na live dja ka da. Ami kantu N kumesa fase live ka tinha Juzé, ka tinha Seba, ka tinha Jair Santos, ka tinha. Ami N ta fase live na 2017. Nton kenha ki na tenpu verdadi pa fla, nhos ta lenbra verdadi pa fla? Verdadi pa fla ben na 2019. Munta ken ta fla, ah, bu ta fase live, N ka ta, mi kantu ta fase live ka tinha Seba ku Juzé ben na 2020, 2021. N fasi live pa mi nganha nada nau. Ami gosi N ta fasi musika pa nganha, pa N fasi musika. Ami N ka ta fasi musika pa pa N ten valiason, N ta fasi musika mas pa nha mai. So ki munta N ta pensa nau nau nau. Pa mi N ta fasi N ta N ta tene munti fama li N ta N ta trabadja sime. Nhos oia, omi ku si mulher N ta kasa munti tempu, mulher buska la Kau Verdi ben ku el, so ki nos munti omi. Moda mi, N ten rostu labadu di koka. Mi tanbe mudjer bu ka la Kau Verdi. Ma mi grasas a Deus mi ku mudjer ki nos e kasadu, ki no ki kasa ku mi la Kau Verdi, nos e amigu, no ta fala. I trankilu, N ta dize tudu di bon, grasas a Deus, N ka ten nada ki kexa. Mos ku mudjer, minina, e ba, e, e briga ku si mudjer dentu kasa. E ba mora ku otu minina, e ten otu fidju ku otu minina. E ba kai riba xuxu. Algen dja ka preokupa tudu ku ke duensa li. Ka meste preokupa, so madja bu kadera, karalhu. Pora. Dja bu sa bu ten un mudjer, ka bu preokupa, meste txoma na tilifoni. Si yo kume mina, ka meste txoma na tilifoni. Ami so N fla mosinhu, sta un algen na Lixonburgu ki é angolana ki tene sida. I ke mina ta poi omi sida, ta poi algen sida. E kel ki N ta fla nho, nho ki ten omi bandidu, nhos mara-l, nhos mara, nhos fase analis. Nhos fase analis. Ô ntende? Ka meste txoma na tilifoni. Ka meste txoma na tilifoni, ok? Komu mi N ta konta mintira, mi ta lobasku. Ma ta txiga tenpu ki bo me bu ta odja bu dor. Ami sempri ki N ta fla si, ten algen, ten algen ki gosta di nhas vídius? N ten algen li ki gosta di nhas vídius, ten algen li ki ta ruspeta, ten algen, ten algen tanbe ki ki ta atxa ma bo i ta loba ku ta fasi vídius. Ma ta txega tenpu, oxi txega un pontu, sta kel algen li ka misti ningen preokupa, ta txoma la, bo ka txoma ti oxi, pake ta txoma gosi li? Djo ka fika preokupadu, undi ki N ta odja katota sta la, nho kre ba monta. Monta un mudjer dentu kasa. Foda-se. Então txuman otu bes mosinhu. Pô, ka ta dexa-m fase live, mosinhu. Ka dexa-m fase live. Mosinhu, nhos fika li.